Ka lungawi, Ca Thianghlim siarnak ka nei ta hmaisa pei. Job bung 14 cang 1, 2nak. Nunau sungsuak milai hmuahhmuah an nun a tawi ih zonzaih an tuar. Pangpar bangin an ṭhang ih an ziam sal. Phenthlam bangin an hloral ta, phenthlam bangin an hloral ta, rei a awh lo. Khakha minung kan nunnak si. A bawmtu ah Hebrai bung 9 cang 27 khan a zoh le na von hmu thotho ke. Minung hrangah voi khat thih hi ruat cia si. Thihnak timi a um ding. Cuih ruangah tuihsun ah na parah thihnak a thlen tikah ziangtin ha na um ding, ka um ding te kan rel tei. Thiang Thlarau kan sawm ta pei. Thlarau Thianghlim kan lung a awi. Nangmah biakhram thangṭhatnak kan ṭan ihsin in umpi zo. Tu khalah na thuthang ṭha relsuak dingmi kan si. A thar in in umpi awla run cangvai sal aw. Rundamtu Jesuh hmin in kan tik le cu caan kan lo hlan, Pa Pathian. Amen. Tampi rel ciamco kan tum lo pei. Ṭha tukin na ngai pei ih a bak in na ngai lo ding. A bak in kan ngai lo pei. Phunciar pei, soisel pei hi nuam kan ti ṭheu zumtu pawl in. Phun ringring, ziangti vekin ṭhatnak khal le phun ringring, ṭhat lonak lawnglawng hmu ringring, tlamtling lonak lawnglawng hmu ringring hi kan peih zawng, kei tla ka peih zawng si khavek pawl kha. A nuam zet. Sinain khavek pawl kha hlawhtling um thei dah lo. Hlawhtling a um thei hrimhrim lo. Ziang ruangah hmuhmi le rel ih kamsuakmi kha ei theihmi pakhat hman um lo. Thluasuah khal um dah lo. Hitawkah kam khat hnih te Israel mi pawl khal kha an nunnak kan zoh pei. Israel mi khual an tlawng, Moses hmangin Bawipa nih a run hruai ih Aigupta lam an thlen khalah ziang an thok ringring annih cu. Manna sangin a run cawm, cuih thluh hnuah Moses an phun thotho, an vui hram thotho. Thale ram ah an feh, an ti a hal, lungpi ihsin tidai a run put thotho. An in thluh, an pumpuar, cuih hnuah amah a thotho an mawh thluk. An mak tuk Israel mi pawl. Cuih thluh hnuah an feh ring, khual tlawng tam an si Israel mi pawl hi. Sa kan ngai an ti lala, vanim sa thawn a cawm lala. Cuih thluh hnu le phun thotho. Izipt ral, Faro ih ralkap pawl in an dawi. Bawipa in mero thawn humhim a kamsak thotho sun ah an feh suak. Cuih thluh hnuah ziang a si lala. Zan ah an feh khal a si le thlapa thawn a run umpi thotho. Cuih khalah phun paih thotho. Israel mi vek pawl hi zumtu tulai kan tam thei tuk ti uh law, na ruat dah maw? Na nunnak ah teh a lo tham maw khavek pawl in? Mi hrangah na ngai lo pei Thuthang ṭha timi na hrangah. Amen kan ti le cu ka hrang si. Ka ei rori si, keimah hrang si. Ka lungawi, aw, himi hi a Thuthang ṭha sim hi, ai, hi dawn te Bawipa ka va lungawi e, na ti thei, ka ti thei ding hi a thupi tuk. Cuih lo ih kan rung to ve maimai, kan ngai mai, hitawk in ngai, hitawk ih suak kha cu tuphan kan si. Mi bum kan si, Thiang Thlarau bum kan si. Cu vek pawl kha ziangtik hmanah ṭhanso a thei lo. A yawng ṭin vek kan si. Zumtu pawl lakah kan tlang ve men, a hmin ih Khristian lawng kan si. Cuih ruangah zumtu pawl thinlung thar, ruahnak thar kan nei kei uh. Kiangkap tlaksamnak a neimi nupa kan hmuh sile, a bom lampang sawn kan tum kei uh. Bawipa ih duhmi a si. Zoh men, rel men kha Bawipa in a duh lo. Bawm, aw, ziang ha ka lo bawm thei ti lampang kha Bawipa ih duhmi a si. Ke, thuhnih te ka rel ding kei. Thuhnih tein ka run rel pei ih, ziangah ti a si le, tuiṭum ih keimah ih damlonak ka tlun ih rung thleng thil khan in hi thazaang tampi ka ngah ve. Na thih hnuah khuiah na feh ding, na thi tikah na thlarau khuiah feh ding timi fiangfel tuk ih kan kaih ngah le kan zum ngah le kan pom ngah ding hi a thupi bik. Cuih lo bak leitlun ah poi hi um nawn lo ding si. Zumtu hrangah zum lotu pawl cu takan dah ret mai uh. Khawm ve ringring, pe ve ringring, thap ve ring, bawm ve ringring nain vanram na co lo a si le a poi tuk ding ho khaw. Ke, a pakhatnak ah thuhnih lute pahnih ka nei ih, leitlun ah biaknak timi hi pathum lila ih kan um. Cui pathum lila ih tete kha kan run rel ding. Cui thu hnuah a pahnihnak thulu ah thihnak timi cu um tengteng ding, ton tengteng dingmi a si, hrial theihmi a si lo. Cu pahnih te kan rel ding. Ke, biaknak lam kan zoh tikah leitlun ah Muslim a um, Hindu a um, Buddhist kan um, Christian kan um. Tio, pathum lila ih kan um. Ke, ziangtivek pawl in ha kan feh ih, ziangtivek in zumnak ka te, mah le zumnak le feh dan ah ziangtin hi kan kai timi kha kan run rel ding. Cule, ziang si, ngaihthiam ka lo dil duhmi te, ziang si ti le cu, hlan vek ka si lo deuh deuh. Ka ṭong khal a si le maw? Hi, ha beuh tam tuk thlang ti kha, rel khal hi a nuam lo ce. Kan nu le ni thum mi a ha lo thluh lala. Ziang thawn bang aw, sia. Dei maw kha vek te. Ni kur ki nan nih tla hong thleng leh ding hau kha maw, men uh. Mi nan nih san lawk mi ni thum han le si fawn si nan nih hi poi si hlah kaw. A si le, tun lam hi ha nei lo hi ziang ha. Nan hei hi ciamco men. Cu, sim duh sawnmi cu, kei cu ka ṭong le kha, hi tawk lamah kha tlun lam pawl repchia an thleng thluh. Cun vorhlam vun ti le ṭan ṭha deuh ding ka ti, tui cu mi ka nu thawn tla kan rel ve lo. Repchar si la lai lam. Cucu kam suak ṭong khal le maw, linglet vekin ho khaw rong um. Ka ṭong duhmi, ka sal duhmi vekin ka sal thei lo. Cucu in run theithiam hram uh ti kha Bawi Khrih hmin in ka lo run ngen hai. Cun a pahnihnak ah ka ṭong a si le maw, Mirang dan te window sang ka ten tam tuk zo. Kan rak theithiam lo a si ahcun kan sayapa hi ai, ani a ṭong le thusim le pet puang pau ringring ih ngah lo kha ka duh lo. Cu ruang ka lo sim cia. A petmi te um khal a si le in rak theithiam aw. A duh le hi lamah pet kei, a duh le vorh lamah pet ding, duh le hmai lam zawn ah khal a feh dan tla um kei ding. Cucu rak theithiam aw ti kha ka lo ti duh. Ziangahtile zoh mawi lo ti cu ka thei tuk. Asinain ka control a thei lo cu. Leicang lo in van ti ding si hi ti so ka ṭong ding. I ti so nan ngai ding si lo sawm. Nih san rero me ni a thin tak hau khaw. Na rung beuh leh ve mai ding hau khaw. Ti, ṭha, lungawi, kan dam, kan rel ding. A pakhatnak ah Muslim biaknak. Muslim pawl in ziang tukin an Pathian hrangah ziangtin an um ih, an Allah hrangah ziangtin an um ih, anmai hrang ih vanram cu ka thei ve lo mi, an tum mi, an goal thlen thei an tum ve timi khi ka ti aw. Muslim pawl cun ziang a si ti a si le, Muslim pawl in an Pathian Allah hrang ih thih hi van kai vek tluk ah ho khaw an nei ve. An ruah dan ho khaw maw an zum dan. Cun, cuih mi hnuah ziang a si ti a si le cu, Muslim pawl cu, Muslim pawl ih sakhua biak dan, sakhua te kan thei ko maw? Mirang in van sim ding ti le, um te pa kan theih ve si ve lo. Sakhua cu, sakhua kan ti kei cu ti aw. An biak dan, an sakhua feh dan maw kha kan bang aw lo thluh. Hitawkah an sakhua biaknak hi vanram kai ding tlukah an ruat aw. Hi Khristian a tel hrih lo. Hi pathum kan relmi pawl hi Khristian pawl hi kan tluk lomi pawl a si ti tlai ka run rel duh tuk. An tuarzia, Muslim ih an muruh dan hi zoh aw. An Pathian an biak kha kan hmu ṭheu maw? Website ah khal ong ṭheu uhla tampi kan thei kau ding. Cuih mi an tuar feinak le ziangkim hi an Allah hrang, an Pathian hrangah cun thih hi an nuam a si. An ral a ṭha, an ngam. Ziang ruangah Pathian tluk, Pathian vek tlukah feh ding le ziang dingah maw, cawl hahdam tukah maw, cawl aw thei dingah an ruat ve, anmah te kukuai dan, an biak dan ah. Kha kha si. Cun a pahnihnak ah hitawkah Buddhism pawl tla, Buddhist pawl tla hi na rauh a si le, leitlun hi na on a si le cun a hmu ve ko ding. Japan khalah tor, Japan, ramdang cu kan ti lo ding, kan Kawlram hmanah tor le seng kan si ti. Kha Buddhist pawl tla cun ziangtin an ti ve? Buddhist pawl in ṭhatnak tuahnak hi Pathian can theinak ah an ruat aw. Cun zuam le teimaknak le peknak hi Pathian cannak ah an ruat aw so ko. Hi tluk pawl an si. Kha kan van zoh lala ding tu sun ah nangmah te na thinlung van ruat awla peknak ah a ti si le mu Buddhist pawl hi zoh hnik uh. An mak tuk Kawl pawl hi kan theih sun tete cu Kawl pawl hi an peknak cak dan cui mi seti hrangah a ti a si le cu zat ding, cu zat ding, cu zat ti hlu hlir an si. Nang le kei khi zoh hnik uh kan tluk lo zia. Kha tlawmngainak, zawnruahnak, zaangfahnak pawl hi anmah pawl hi an fehpi dik zet cu. Kan tlukmi hi pakhat hmanh um ṭheo lo. Asinain a tawp ih an thlennak ding cu annih nan thei bik lo. Kha peknak ah kan tluk maw? Tluk hlah. Zuamnak ah tluk hlah. An phaya biak hi zo la, youngster, youngster an to ṭheomi kha youngster kan ti em te pa. An Pathian biak ih tomi kha. Ni thum ni li duhtawk ti lo, rawl lo in duhtawk anmah lawng daku piak ih khatin um thei. Nang le kei tusun ah von ti sehla, nazi pakhat hman khu kan bil thei lo ho khaw. A dik maw? Dik lo khal na ti thei, a dik. Khatluk ih anmah ih fehnak le zumnak kan tluk lomi pawl an si. A pathumnak ah ziang a si ti le cu Hindu. Hindu biaknak pawl. Hindu biaknak pawl khal in kha an tuar zia kha kan thei kha. Tuarnak le thihnak tiangin Pathian ton theinak, Pathian mang theinak an ruat aw. Zavau, namte hrual hrual in khatlam khatlam hriam, duhtawk hla an sak, khuang an tum ih an von vei awk hi nan hmu ṭheo maw? Em te pa a hmu ding. Hi lam tla hmutu nan um ding. India Bangalore ah tla kan zoh ṭheo. An la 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 la. Maktara a simi Pathian, an Pathian hrangih an tuar zia pawl hi maw? Nam hriam a rualrual pasarih pariat lai in zumnak cak deuh pawl an ti aw maw thei hlah. Pahnih kai tla an um, pakhat khal, pathum khal, pali an dong aw lo. Cucu an von vei aw, an von vei hi tawk an zaang tit pawl hi tlek hemhem thluh si. An Pathian hrang rori ah. Cutluk ih tuarnak tuar fei pawl an si. Hindu pawl khal in, Muslim pawl khal in kha kan rel kha, meisa tlun ih pal kha nan hmu ṭheo kha, meisa vam nasa takin ling ṭha tuk lai ah an feh thei. Nang le kei khatin ti sehla kan ti ngam kem? Na Pathian hrangah na ti ngam kem? Ruat tlak ho khaw hihi, ruat tlak tuk si. Menmen a si lo. Mi zumnak pathum an um, kannih hi Khristian kan si. Dingfel tuk ve um men ih vanram kai men ah kan ruat. Asinain a ṭha tukmi pakhat Bawipa cu sangka in onsakmi te hi kan vanṭhatnak si. Khatlukin na Pathian ka Pathian hrangah ti ve sehla, ziangtlukin so Bawipa lungawi ding. Ayo, mi tuar vekin le pek vekin le zuam vekin ti ve sehla, Pathian a va lungawi ding em. Asinain Khristian pawl cun a palinak ah ziang a si? Tuanah kan chairman pa ih lungawi thusim kha thazaang ka ngah zet ih a palinak ah zumtu Khrihfa pawl cu kan thih ve tein kan run ti thlang ding. Thihnak kan ton tikah vanram nun hram kan ṭan a si, Pathian sunglawi seh. Hi ruahsannak ti kan nei ho khaw. Leilung tlunah peknak ah mi kan tluk lo, zuamnak ah mi kan tluk hrimhrim lo. Cun ṭannak khal siseh kan tluk lo. Pathian hrangah tuar keng, Bawipa hrangah tuar keng, kan tuar fei thei lo, kan tuar thei lo. Amen aw mai aw, tuisun ah kha kha a dikmi a si. Asinain ti Bawipa Jesuh Khrih na hrang le ka hrang ih cross a tuarnak ah sangka in onsak ih van nun neitu kan si, Bawipa sunglawi seh. A thu hi a simple tuk nain a thuk tuk ho khaw. A theology sang tuk so khaw. Tusun ah na ruat dah maw? Khe, thuhnihnak kha, thukhat thuhnih lawng kan nei kha kan ngai hrih ding. A thuhnihnak te ah tawiten kan vun la lala ding maw? Rak itthat man lamlam lo ding rak zoh aw. Ziang si ti le thihnak timi a um tengteng ding, duhdawtmi u le nau. Thihnak a um tengteng ding. Cui thihnak in na parah a thlen tikah ziangtin so na yinseng ding, ziangtin ha na um ve ding, a thupi tuk. Kan rel ding. Cui hlanah pakhat te duhdawtnak kan theih kau theinak le kan ralṭhat theinak dingah tui kan zumnak kha hnget lo sehla, hnget ciami kha hnget sinsin, na ti ciat sinsin, thuk deuh ih a van si theinak dingah pakhatte thuanthu ka run rel ding. Ziang a si ti le cu cabu siar le iang lo khal kan um phai, kan thei zo tla si ding nain theih lo khal kan rak um thei. Bawipa Jesuh Khrih in duhdawtnak a fiang vivo theinak dingah voikhat cu Egypt ram, Egypt township, town, khuapi Cairo timi ah fala hmelṭha zet pakhat a um. Cuih fala nu a min cu Naomi Gray timi si. Naomi Gray timi a um ih Egypt ah cu, cun nikhat ni ah cun pasal a run nei ta. A pasal kha Egypt ralkap a si. Egypt ralkap a si ih an um tlang ih an run nei awk ih a pum sung ih nau thla 6 hrawng a um ah a pasal kha ralram ah a rak thi. Ralkap a si vekin ralram ah a thi. Ralram ah a thih tikah amah lawng a rung tlang ih cun a nau neih tikcu a run kim tikah naute hmelṭha zette a run nei. A fanute hmin cu Ellie Beauty timi si. Fanute a nei le Beauty timi fanute a nei. Cucu a pasal le a um lo tikah a duhdawt tuk. An nufa in thlah aw lo an si, thlah aw lo lawlaw an si. An nufa tein khuitawk hmun le ram a feh khalah a fanute a hruai vivo, a hruai ringring. Cumi cun Naomi Gray cun, a fanute kha kum 5 hrawng a rung ti thlang. A rak puitling ve phah thlang hi tawk hi kan naufa naute vek hrawng si thlang, feh thei ve, nu thlun thei zo kum 5. Voikhat cu Egypt khuapi bazar sung ih an vak lai ah, bazar tum zetpi sung an vak lai ah bazar kha nasa takin a rung kang. Nasa takin a kang ih ziang cang ti le cu, cuih a kangmi kha minung le an tam tuk tikah ruat uhla kannih kan mall hmanah hi mi si lai minung tampi kan hmu. Cawp le cilh feh a si. New York City tla kha minung tampi lo olte. Cuih laifangah a nu ih meisa kang le kang hmun awn cu awn le a zoh rero laifangah a fanute cu a rak hlo. A fanu thawn kha an hmu nawn lo. Okay, kan theithiam maw? A fanute thawn an hmu nawn lo. An hmu aw nawn lo tikah a nu cu dunglam a her ih a fanu um nawn lo. A fanu a nu a hmuh nawn lo tikah ziang a ti, "Ka fa Beauty khuitawk ah si na um? Ka fa khuitawk ah ha na um, khuitawk ah ha na um?" A fa in hla dang ihsin, "Ka nu khuitawk ah na um?" An hawl aw veve. An nufa in an hawl aw veve. An hmu aw thei lo. Meisa alh cu rung tam deuhdeuh, rung tam deuhdeuh, meikhu tom thawn minung le tampi an si tikah, bazar tumpi a si tikah, nasa takte run kang tikah, a nu cu aw pakhat a thei ih, a her ih a hei zoh tikah, meisa alh rero ve thlangmi sungah a fanu Ellie Beauty timi cu a vun hmu. A hmuh tikah, a nu in a zoh tikah, a fanu zaza kha a fiang tuk tikah, a fanu in ziang a ti, "Ka nu, in bawm aw, ka nu, i bawm aw." Kangral thlang dingmi a si, cem thlang dingmi a si. Cuih au aw cu a nu in a theih tikah, a nu a thinlung a kekuai, a um thei nawn lo. A duhdawt tukmi fanu neihsunte a si. Fa dang neimi khal si lo, pasal ih umpimi khal a si lo, an nuhmeimi te a si. Cutikah a nu in a fanu au aw te cu, Beauty au aw te cu a theih tikah zamrang thei tawkin mi a kan vivo mi lakah a vung lut ih a fanu run dingah kawrfual a hruhmi puan cu a phoih, meisa kang cu a run pah tlang. A pah tlang tikah a fanu duat Beauty cu a rung pom ih a puan in a tuam ih meisa sung ihsin a suahpi. Cutikah a nu hringtu nu, a runtu nu sawn cu meisa in a kang thluh, a hna, a kut, a ke pawl meisa in a kang ṭawt hma thluh. Meisa kang timi kha kan thei ko ding. Ziangvek an si timi hi mu. A kang thluh tikah a kut ke taksa pawl zoh tikah kim nawn lo. Cucu a fanute kha midang in an run la, a nu kha khavekin a um tikah sizungah reipi a um. Sizungah an zoh ih doctor pawl in a fanute kha a dang a rak um ah a rak ṭhangso, an rak cawmsak. Nikhat ni ah a nu cu a rung ṭha ih a normal, a taksa normal vekin kha taksa kha a nei nawn lo. Kang a si thlang, thil a tuah duhmi a tuah thei nawn maw? Tuah thei nawn lo. Ziang ruangah a fanu hrangah a nunnak thapin a tuahmi cu a kang thluh tikah mi a bang nawn lo tikah ziang a cang thlang? Hi tawk hi zin kapi minung kutdawh maw, tawlawngsa kan timi hopeless vek pawl in kha a rung cang thlang a nu kha cu. Cun a nu cu a hmai tla kha lang siang ṭheu nawn lo. Hi a run tuahmi ziangah ti asile zohtlak kan si nawn lo, meisa kang cun kan thei mai ding. Zin kapah kutdawh dil tein rak um ve thlang a nu cu. Kutdawh dil in a um ih mi tampi nih a nu cu an thei. Cutikah cuimi nu Elite Beauty timi nu cu a rung upa thlang. Cutawk Egypt ram ah hin fashion show Miss zum awk ding a si. Cuimi tikah khami kum le a nu thawn an ṭhen awknak ah kum 13 hrawng a rei. Kum 13 a kim tikah kum 5 thawn kan run fon a si le cu kum 18, 18 years old a rak si thlang. A fanute cu hmelṭha zette a si, ruangrai pangai te a si. Cutikah nikhat ni cu Miss zuam awknak ah a tel ve. Cuih nu cu Miss zuam awknak ah a tel tikah Pathian zaangfahnak in cuih nute nih pakhatnak a lak ta riai aw. Mak tara a si. Pakhatnak a rak lak ih a rualpi pawl in ziang an ti ti a si le cu, Beauty ra ta aw an ti ṭheu, ziang an ti. Khi tawk ih zin kapi kutdawh dilmi nu hi na thei maw ti thei lo. Na nu so khaw a si, an nun simmi nih. Na nu ho khaw a si na thei maw? A ruat thei lo a ti. A nu kha a ruah vek si lo. Kum 13 li tampi hmuh lo tikah cun maw, hmel tla kha rung dang tikah kha a thei lo, ka nu a si ti a thei lo, a zum thei lo. Cun cuimi nu a nu kiangah a nu in cu a rung thei cu mi a sim tikah a feh tikah a nu hmai zawn a thlen le a tlan a fanu kha. Ka nu ti a thei lo, a tlan. A tlan ringring ih nikhat ni ah cun ziang a si ti a si le a nu in a rak bawh. A nu in a bawh ih Beauty a rat cawn cia a tikcu ah a nu in a rak kai a pom. A nu in a rak kai bet ih a pom tikah a tal nan a nu in, "Zo ka si na thei maw?" a run ti. A fanu cun, "Ka lo thei lo." "Na nu ho khaw ka si na thei maw?" "Thei lo." "Hitin ka cannak hi ziang ruangah a si timi hi ka lo sim ding." Ke a nu cun an thuanthu kha sim thlang. "Na nauhak kum 5 na si lai ah hi kan ram bazar tumpi hi a rak kang thluh. Cuimi a rak kangmi sungah nangmah kha meisa alh sungah lu sung lamah na um. Na au, ka nu i bawm aw, nasa tukin na au. Cui na aunak au aw cu ka ngai thei lo, ka fa, tiah ka lo ra lak. Ka lo tuam ih nang na luat ih na nu meisa in i kang thluh ih hi dinhmun ah ka thleng ho khaw. Ziang ruangah na thei maw? Nangmah lo runnak ruangah a si," a run ti ta riai aw. Cui thu cu a fanu Beauty in a theih tikah a thinlung a kekkuai. Ziang a ti? "Ka nu i ngaithiam hram aw, ka lo zahpi nawn hrimhrim lo ding," a run ti ho khaw. Sim duhmi cu duhdawtmi u le nau, hi thuanthu te thawn thazaang kan lak ding ka duhmi cu ziang a si ti le cu, tuihsun ah nang le kei tuan ih kan ṭong vekin biaknak dang pawl ih feh dan le pek dan le ṭan dan pawl kan tluk thei hrimhrim lo. Sihmanhsehla cui pawl hmuahhmuah luatnak in pek ih in siarsak lotu, in hngilhsaktu Pathian a si. Na hrang ka hrang ih cross ih a nunnak tiang a thaptu pa cu ziang siar lo le thei lo in kan um lai pang maw tuihsun ah? Ṭha tein kan ruat pei uh. In duhdawttu thu in maw kan um ding? Na thu maw ka thu in so kan um deuh ding? Tuihsun ah fiang hi a ṭha. Thil ṭha sual ti kan theimi kha theih lawng si loin tuah suak khal kan tum kei uh. Ziang ruangah duhdawttu a simi kha nang le kei in nunnak tham tiang hi zianghman kan ngam lo mai thei. Ke kan thu pahnihnak kan lut hrih ding. Kha A pahnihnak kan ti vekin thihnak timi a um ding, duhdawtmi u le nau pawl. Mi farah, mi lian, mi fim, mi aa, mi na, mi dam, hrial lotu pakhat hi thihnak pakhat lawng a si. Thihnak in hmaisong a nei lo ti khal kha tuihsun ah a thar in na fiang ka fiang a ṭul. Cu thei awla na duh dan dan in na um ngam nawn lo ding. Sersiamtu pa theifiangtu cun amai thu sawn in nung ding kan si thlang. Ke kan rel ding. A pakhatnak ah ziang a si ti a si le, leitlun ah kan sim kan rel ṭheu. Leitlun ah sum le pai kan rak nei lomi hi mi tampi in thinlung sungah keimah i si tawkin kan bei a dong. Tawpkhawk ah kan rak ruat aw. A si maw? Si hrimhrim lo so kaw. Duhdawttu unau tuihsun ah khalam pang na ruat i na rak beidong a si le, beidong hlah ti kha thazaang ka lo pek duh. Beidong hrimhrim hlah. Sum le pai na nei lomi na buai a si le, sum le pai hnuai na tang. Rak buai hrimhrim hlah. Cun hakin a thupi a um lai tuihsun ah. Kan beidong ṭheu, sum le pai kan neih lo ruangah. Kiangkap sumpai nei pawl kan zoh te kan beidong a ṭheu. Tuihsun ah beidong hlah uh timi te hi ka lo run sim duh. A pahnihnak ah, binak ah ziang a si ti le, inn le lo ṭha ṭha nei lo kan si. Cumi khal hi poi kan ti thei tuk hau khaw. Tuihsun ah kan ruat aw mai ding. Na inn neih le mi inn neih hi von try hnik aw, von tahkhin hnik aw. Milian maktara inn pawl von hmu awla na inn vek men cu maw? A sir ih thlam te vek hman a tluk lo hau khaw. Khai dinhmun hau khaw kan si tuihsun ah. Cuih ruang khalah na bei a dong thei, ka bei a dong thei. Kha kha tawpkhawk a si rih lo ti hi tuihsun ah kan fiang rih kei uh timi te tla ka run sim duh. Sinak ah ziang a si rih ti le, mah tawk ten kan ti ding maw, fala le tlangval. Mah le tawk ten uartu, duhtu kan neih lo ruangah kan bei khal a rak dong mai thei so khaw. Fala le tlangval pawl thazaang ka lo pek. Nan nei lo ka lo ti lo. Tuihsun hi kan kawhhran pawl cu nan hmel a ṭha, a tikcu kim hrih lo. Ka lo theithiam hai. Cuih men duhtu fala ka nei thei lo, tu fala nih in duh lo ti vek men in kan riahsia ding a si maw, Jeff? Si lamlam hlah ti uh. Fel tuk hmaisa bik ah tikhiau khi cang lo tein Pathian thungai ka hmuhmi cu pakhatnak ka pek vemi si, ka porh rori. I zon ka ti. Ka kiangah to ṭheu i, ka i cawn ngah fuh si ka ti si. Ka uar tuk. Kan zir kei uh, thil ṭha cu. Mi in fala tampi in an lo duh lo ruangah na beidong hlah, na riahsia hlah. Cu hnak i riahsia ding turu um. Mi pasal ṭha ṭha an nei. Na nei lo kha na riahsia hlah, na thanau hlah, na beidong hlah. Tuihsun ah thazaang ka lo pe. Cu hnakin a thupimi ziang a si ti hi tuihsun ah duhdawtmi u le nau pawl kan thei fiang maw? Ziang a si pei. A va thupi em, cumi kha. Ziang a si pei. Kan ruat ding, ruah cu cucu. Leilung tlun lenthannak, minthannak ah mi kan bang lo, riahsia lo ding ka ti, thazaang ka lo pe. Inn le lo ṭha ṭha, motor ṭha ṭha kan nei lo. Na riahsia hlah, thazaang ka lo pe. Duhtu na nei lo, na riahsia hrimhrim hlah, leitlun minung vek men nangmah vek thotho a si. Riahsia hlah, asinain hmuhsuam ding ka tinak si lo i, nautat thu ding zianghman siar lo ding tinak lam a si lo. Cu hnakin a thupi bik cu ziang a si, tuihsun i ka rel duh sawnmi cu ziang a si ti a si le, Jesuh nei lo i kan thi ding hi a poi bikmi a si. Kan fiang kei uh tuihsun ah pawn. Jesuh na nei lo i na thi ding, na nunnak a cem ding, na thi tikah na thlarau khui a feh ding timi kan fiang kei uh. Cucu ho khaw thupi bik miangmo i thupi bik cu hi. Ka lungkim tuk kan mai ka lusun. A si. Simmi rak ngai ve. A si, a ti. A lungkim. A dik hau khaw, dik hau khaw. Mi neih vek kan nei lo ah kan riahsia ṭheu ko khaw maw? Na innsungsang ka lo thlir men keimah nih, keimah innsungsang kal. Mi an cil te an van tok i an siar rero, siar ding na nei sawm, nei hlah. A siar lamlam, a bak lam i paṭha pawl. Kha vek men si kan si. Cuih hmanah Bawipa in duhdawt tuk lai, lungawi ding kan si, ka lungawi tuk. Ti siam so then lungawi tuk i Bawipa kan tang ṭha thei, amah i zaangfahnak ruangah si. Cuih ruangah hi leitlun tlun hi cu ziamral men ding mi Matthai 24:26 ah si ta maw? Lei le van cu a cemral ding, ka ṭongkam cu cemral lo ding titu Pa Pathian si, Bawipa hmin sunglawi seh. Cu cu kan pom ding, kan fehpi dingmi a si. A nungmi Pathian a si. A thu cu ziangtik hmanah a siatral dah lomi Pa Pathian a si. Cucu tuihsun ah na pom ngah maw, na nei ngah zo maw? Na thih tikah na thlarau khui a feh ding. Ṭha tein kan ruat pei uh. Cuih ruangah leilung tlunah a poi, a poi, a poi, a poi kan timi na ruah a si le cuih a poimi salah na tang ding. Poi ti hlah. Na neih lomi riahsia la, nangmah le awm tawk i Bawipa in a lo hman le ṭuan theinak a lo pekmi na thazaang a Bawipa sunlawinak ah hmang mai aw. Cucu a lung na tong a si, duhdawtmi u le nau pawl. A va ṭem Pathian thu hi. Lak tham le ruah, lak dan le maw, ruah dan tla kan thiam ṭul. Cuih lak dan le ruah dan kha cu hman dan khal kan thiam cih ṭul nangmah le kei in. Practical rori Bawipa duhmi si. A ṭha tuk ho khaw. Poi bik lakah Jesuh nei lo i von thi ding khi poi tuk. Duhdawtmi u le nau, tuihsun ah nitin na nunnak ah na diriam tawk maw? Na innsungsang na zoh ah te na hnangam tawk maw? Ziang ti vekin ha na um lai ti khal kha ka lo run sun tuk. Na ke, na vawt, na kiangkap, na ihpi mi, na pasal, na nupi, na fate, na zoh ah te na hnangam maw? Luk bung 10 cang 20 kha ziang a ti. Hi pawl i nan thusimmi an ngai ruang nan lungawi tawk hlah uh. Cu hnakin vancung i hmin ngan nan si kha na lungawi sawn uh ti Bawipa sunglawi seh. Kha kha ding kan si. Vancung member si dingah tuihsun ah vancung ID te kan ngah zo maw? Vancung passport te kan ngah zo maw? Ruah a ṭul. Um pohpoh i um men ding kan si lo. Samphual bang i her men ding kan si nawn lo. Ruah a ṭul. Ziang ruangah hi Baibal ca kan siar si? Minung sung i suak, nunau sung i suak hrimhrim cu a ti kha. Nun sau khal kan um lo. Nan nun a tawi in ti Baibal in. Mero vek, thli vek, phenthlam vek, thinghnah vek, pangpar vek, tahṭhimnak khal nasa tak in pe. Cuih ruangah nang le kei uang suang ding pakhat hman kan nei lo. Leilung tlun zoh, lam tla zoh aw khala. Zianghman uar aw ding um lo. Cun kan khua le kan ram tla hri hriau. Na kheh, na vorh, na dung, na hmai thlir aw, ruat aw. Hnangamnak pakhat hman um nawn lo. Cuih ruangah a thupi bik tuihsun i ka lo cah duhmi te cu a thupi bik le thupi bik miangmo kan timi, na thih tikin na fehnak ding fiang tukin na theih dingmi thupi pakhat lo, a dang pakhat hman um nawn lo. Cucu thupi bik si. Zumtu pawl, nikhat ni ah na innsang ah thihnak a rung thleng ding maw? Na parah khan sa chet mi an thihnak ah duhtawk thazaang na pek thei. Kha kha si kei tla ka nunnak ah thazaang ka lakmi. Pulpit in ka au ve, mi thihnak tla ka sermon. Ka nih suak deuhmi pakhat kha cu ka lo ruah zo maw? Congkua event kan vak i ka rualpa thawn. AG kawhhran ah thuthang ṭha sim ding in ko. Ka feh i kan pahnih ten mithi um an ti. An fanu pakhat thi. Khui ah ka ti, Mizoram ah. Thi an ṭap, unau pawl an ṭap cimco. Ṭap nasa, khatawk ah thuthang ṭha sim, Pathian in sangka in on sak i an kawhhran ah AG ah ka va sim i forhfial awknak, thazaang peknak kan nei. Cuih hnuah ziang rung thleng. Thaisun colh ni kan hmang, thawhṭan ni Falam ah kan hung so kan tlung. Ziang tadin rung um. A thi ti an ṭah rero mi in cooker tumpi run kuat cu mangbangnak si. Kha vek khal ti lum tei ti ṭhu ṭhu san san. Sim duhmi cu kha lampang a si lo i ka rel duh sawnmi cu na innsang ah na fanu duh tukin lo thihsan leh ding. Na pasal na rin tukmi in lo thihsan leh ding. Na nupi duhdawt tukmi in lo thihsan ding. Cuih mi dinhmun na thlen tikah ziangtin ha na um ding? Ziangtin ha na yinsaing ding na innsang ah? Mi an thihnak le ziang vek ah cu maw nuam kan va ti, kan topi, mitthli an tlak le kan tlakpi ve, e ṭha e. Asinain taktak ah na nunnak e na innsang ah a run thlen tikah nang te na tuar thei kem? Kha kha si thupi bikmi. Kan tuar thei kem aw? Tuiṭum ka nunnak ah ka run hral hri ding te ti khan ka duh tuk. Niruk zan 11 it lo ka si, 2, 15 tiang thi ding ka man, umnak ka ṭhawn dul do. Upa tla ka lo ruah hai. Ka lung a mol zo. Inn tang ih ka electric guitar pawl ka lak ih inn tlun ah ka ret. A san tla ka thei lo ka kha. Ke, ziang si duhnak san. Tokham saupa ka to, tidai pawm thawn. Bawipa ka man hinah hi thihnak rem. Na duh le i lak mai aw. Ka kha si. Parih thil a thleng lo tikah kan ralṭha tuk lai, kan ngam tuk lai, kan huaisen tuk lai. A tikcu na parih ka parih thlen taktak a hau ko, a ngai thlen tikah a hau ko. Mu a sit maw ṭuh ti kha rung lang ding. Thir cio cio an si nain tanlaih menekin kan van hip tikah thir deu pawl, silver vek pawl cu a laih thei lo. Thir ngaingai lawng si a laih. Na nunnak, ka nunnak thlen ngaingai tikah na tuar thei ding maw? Cuih ruangah zumtu unau tusun ih a ra suakmi zate le online ih rung ngaitu khal a sisehla, kan lem ka tinak pakhat hman um lo. Na nunnak ah, ka nunnak ah a takin Thiang Thlarau a um maw? Rundamnak felfai tein kan kai ngah maw? Cui rundamnak kan felfai kan kai ngahmi cu kan nitin nun ah te zoh ding te a um maw? A thuthiang kan relmi Pa Pathian in kan zate parah malza in sawm hram seh. Amen.